O, bore da, Mr Colman. Bore da, Doug. A bore da I chi hefyd. Croeso i'n gwasanaeth. O, Mr Colman, ddys i'r stori ddor yna. Stori y Gelyn da. O, da iawn. Dwi'n hoffi cerddoriaeth. Dring, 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 da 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 da. Na dim telyn, Gelyn. O, dwi ddim yn hoffi hwnnw. Dwi ddim yn hoffi'r tegynau. Dim celyn, Gelyn. Ddys yw Gelyn. Gelyn yw rhywun dwi ti ddim yn hoffi nhw, a dydyn nhw ddim yn dy hoffi di. O, fel Bradley. Bradley? Pwy yw Bradley? O ie, dwi'n nedd yn hoffi Bradley. Pam? Beth mae Bradley wedi wneud? O, wel, mae'n arogli. Arogli? Doug? Wel, dwi ddim yn hollol siwr. Dwi byth wedi dod yn ddigon agos i ffeindio mas. Oh, Doug, wel, ydy Bradley wedi bod yn ddrwg i ti? Wel, mae'n just ddrwg. Dwi'n nedd yn hoffi dde. Wel, wyt ti wedi trio gwneud rhywbeth caredig iddo? Wel, wrth gwrs, Mr Colman, mae'n ddrwg. Ydy hynny'n esgus i beidio bod yn neis? Ydy. Nac ydy. Does byth yn esgus i fod yn ddrwg i neb. O, hyd yn oed os maen nhw'n arogli. O, Doug, does dim gwahaniaeth pwy ydyn nhw. Mae'n rhaid i ni fod yn garedig. Ond mae Bradley yn elyn. Oh, well i ti rando ar y stori heddiw, dwi'n meddwl. O, Mr Colman, gai helpu ddweud y stori? Na, chei, sori, rhaid i ti rando. Oh, please. OK, te. Mae stori yn dod o'r Beibl. Chi'n gallu ddarllen e ar beibl.net. Lyc pennod 10. Un tro, daeth arbenigwr yn y gyfraith at Iesu i ofyn beth oes rhaid iddo fe wneud i fynd i'r nef. Gyfynodd Iesu beth mae'n dweud yn y gyfraith. Mae'r dyn yn ateb, caru'r arglwydd dy Dduw ath holl garon, ath holl enaid, ath holl nerth, ac holl ddeddol, a charu dy gynyddog ddo rwy ti'n caru dy hun. Da iawn. Rwy ti'n iawn, medda Iesu. Gwna hynny a chei di fyw am byth yn y nef. O, felly, oedd e wedi gwneud yn ddigon o ddethau i fynd i'r nedd te? Wel, dim yn union. Mae'n amhosib i garu Duw yn hollol. Mae'n rhy anodd. Rydyn ni'n gwneud a dweud a meddwl pethau sy'n rwystro ni rhag cadw cyfraith Duw. Ond roedd Iesu yn berffaith. O, felly, achos buodd Iesu farw ar y grwys, rydyn ni'n gallu credu yno fe a byw am byth. Does dim ots beth rwy ti'n neud, os rwy ti eisiau mynd i'r nef, bydd rhaid i Iesu newid dy galon. O, a wnaeth y dyn credu yn Iesu? Naddo, roedd e eisiau edrych yn dda o flaen Iesu. Felly, gyfynodd e gwestiwn i Iesu. Pwy yw ddy nghynydog? Pa ddoddol oes rhaid yn ddigaru? Wel, roedd e'n gobeithio nad oedd Iesu yn gallu ateb y cwestiwn. Ond dwedodd Iesu stori. O, da iawn, dwi'n hoffi storiau. Roedd na ddyn yn teithio i lawr o Jerusalem i Jericho. O, gai ddod y dyn, rhys? Iawn. A dyma ladron yn ymosod arno. Hynny, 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 hynny. Ooh. He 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 he. Oh. He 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 he.
OK, ta beth. Roedd y dyn yn gorwedd ar ochr y ffrodd bron yn marw. Dyma offeriad Iddewig, person pwysicaf y deml. O, da iawn. Mae offeriad yn dedig i gweinidog mewn eglwys. Bydd e'n garedig iawn i ddi. Ond pan welodd yr offeriad yn gorwedd yno, croesodd e i ochr arall y ffwrdd ac esgus peidio gweld. Dyma un o lefiaid y deml yn dod. Mae lefiaid yn helpu yn y deml. O, da iawn. Dwi'n siŵr bydd e'n helpu ddi. Aeth e draw i edrych arno, ond yna croesi'r ffwrdd a mynd yn ei flaen. Roedd e'n poeni am ei hunan yn hytrach na helpu rhywun arall. Rydym ni'n gwneud yr un peth weithiau. O, Mr Colman, dylen nhw ddod wedi gwneud rhywbeth. Roedden nhw'n bobl dda. Ond yna, dyma Samariad, oedd yn elyn i'r dyn. O na. Nawr dwi'n mynd i ddarw yn wir. Gelyn yw e. Dwi'n ddim yn hoffi Samariad. Maen nhw'n ddrwg. Maen nhw'n gas. Maen nhw'n arogli. Doug. Doedd yr Iddewon ddim yn hoffi'r Samariad o gwbl. Ond pan welodd e'r dyn, roedd e'n teimlo trueni drosto. Roedd e eisiau helpu. Aeth e at y dyn. Roddodd rhywun arno fe. Wedyn roi'r dyn ar gefn ei asyn. Aeth e ei llety. A thalodd e i'r dyn aros yn y llety. O, dwi'n teimlo'n well nawr. Dwi eisiau cael rhywbeth i ddita. Siocled, jeli, hyddynia, treithol. Felly, medda Iesu, yn dy farn di, pa un o'r tri fi'n gymydog i'r dyn? O, dwi'n gwybod y Gelyn. Y Gelyn helpodd y dyn. Yn union. A dyna beth dwedodd arbenigwr y gyfraith hefyd. O, felly, dylen ni ddod yn gymodog i ddredlu te. Da iawn. Dwi'n mynd i wneud rhywbeth caredig i helpu. O, da iawn. Fel beth? Chwarae gyda fe. Hyd yn oed os nag oes neb arall eisiau mynd yn agos iddo fe. O, hyd yn oed os mae'n golygu bydd pobl yn ddrwg i ti achos bod ti'n chwarae gyda fe? Ydw, Mr Colman, dwi eisiau ddod yn gymodog da, nid Gelyn. Dwi'n mynd i roi y holl ddoren siocled i ddradlu. Dwi'n gallu cael jeli a thysgod gyda greiddi rhywddodd yn lle. Lot neisach. Ie, OK, Doug. Dweud hwyl fawr. Hwyl fawr. Dwi'n mynd i weddio nawr. Os rydych chi eisiau gwneud hon yn weddi i chi, dwedwch amen ar fy oli. Weddio. Agloedd Iesu, diolch bod ddim rhaid i ni fod yn ddigon da i ti. Fod ddim byd rydyn ni'n gallu gwneud i wneud ti yn bles gyda ni. Diolch bod ti'n ein caru ni ta beth. Helpa ni i garu eraill fel roi ti'n ein caru ni. Pwy bynnag maen nhw, beth bynnag rydyn ni wedi gwneud i ni. Helpa ni i fod yn garedig. Amen. Wel, da iawn. Diolch am wrando heddiw. A gwelwn ni chi yn fuan gobeithio. Tan tro nesa. Hwyl fawr. Hwyl.